واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fid din rahimakumullah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini sekali lagi kita diberikan kesempatan, kesehatan, kelapangan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat berada di tempat yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini dalam rangka menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala beribadat seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Seperti mana biasa, pada malam ini kita akan menyambung kembali pelajaran tafsir kita di dalam kitab Taisirul Karimir Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan yang ditulis oleh Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah. Pada minggu yang lalu kita telah mempelajari maksud ataupun makna seperti mana yang dihuraikan oleh Syekh rahimahullah, ayat yang ke-46 hingga kepada 48, yaitu tentang firman Allah Subhanahu wa taala, ayat yang ke-48, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'khazu minha adlu wa la hum yunsarun. Ayat ini ditujukan kepada Bani Israel yang mana Allah Subhanahu wa taala memberi ingatan kepada mereka supaya mereka beringat, supaya mereka senantiasa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Namun hakikatnya seperti mana yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui ayat-ayat sebelum ini dan ayat-ayat seterusnya, mereka yaitu Bani Israel ini setelah mendapat nikmat yang begitu banyak, mereka melakukan pelanggaran-pelanggaran, mukhalafah, penyimpangan-penyimpangan dari agama Allah Subhanahu wa taala. Maka akibatnya Allah Subhanahu wa taala memberi amaran seterusnya, menimpakan kepada mereka balasan yang setimpal dengan dosa dan penyimpangan-penyimpangan mereka itu. Walaupun ayat ini ditujukan kepada Bani Israel, tetapi ia juga menjadi peringatan kepada kita sebagai hamba-hamba Allah, yang mana kita wajib senantiasa mensyukuri akan nikmat-nikmat Allah. Apalagi nikmat yang sangat mulia, yang paling agung di antara nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, yaitu nikmat Islam. Nabi SAW bersabda, qad aflaha man aslama, telah berjayalah mereka yang telah Islam. Maka dengan Islam inilah yang Allah nilai. Allah nilai amalan seseorang itu kerana berasaskan
kepada Islam. Maka inilah kebaikan dan kemuliaan kita sebagai kaum muslimin, yang mana semua amalan kita yang baik itu dinilai, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi ganjaran, berbanding dengan orang yang tidak beriman, orang yang kufur, orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Kebaikan-kebaikannya walaupun sebesar gunung pun tidak akan dinilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tahu bahawa agama Islam merupakan dinut tauhid, merupakan agama tauhid. Satu-satunya agama yang mengajak dan menyeru seluruh manusia ini untuk mengesahkan Allah, mentauhidkan Allah, menunjukkan ibadah-ibadahnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak kepada yang lain. Maka inilah manusia diciptakan di muka bumi inilah. Maka dengan tujuan inilah Allah menurunkan kitab-kitab samawinya. Maka dengan perkara ini jugalah Allah mengutuskan para rasul, mengajak manusia supaya menjadi muslimun, supaya menjadi orang-orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita telah mempelajari seperti mana yang disyarahkan oleh Syekh rahimahullah tentang ayat ini, yaitu ayat 48 dalam surah Al-Baqarah ini. Allah menyatakan wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'ah wa la yu'khazu minha 'adlu wa la hum yunsarun. Di mana Allah Subhanahu wa taala memberi peringatan dan memberi takut kepada Bani Israel kerana mereka ini suka melanggar perintah Allah, suka menyalahi hukum Allah, sedangkan mereka bertubi-tubi diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak henti-henti Allah memberikan nikmat yang sangat besar seperti mana yang kita telah pelajari ayat-ayat yang lalu. Peringatan itu, wattaqu yaumal la tajzi, takutlah kamu pada hari itu, yaitu hari kiamat. Hari kiamat. La tajzi nafsun an nafsin syai'a. La tajzi nafsun an nafsin syai'a. Maknanya tidak dapatlah seseorang itu membantu ataupun menolong orang lain. Maknanya pada hari kiamat itu nafsi-nafsi. Tidak ada lagi, dia tidak mempedulikan lagi orang lain. Dia memikirkan nasib, bagaimana kesudahannya. Hatta dia tidak memikirkan lagi orang yang terdekat dengan dia, istrinya ataupun suaminya, anak binaknya, kawan-kawan karibnya di dunia. Mereka sibuk dengan memikirkan dan bagaimana kesudahan mereka di hari akhirat kelak. Wala yuqbalu minha syafa'ah, dan tidaklah diterima syafaat. Kita mengetahui bahawa syafaat Allah berikan kepada mereka yang Allah redai untuk memberikan syafaat, dan tidaklah orang itu diredai melainkan dia melakukan amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan amalan itu hanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala berasaskan kepada tauhid. Berasaskan kepada tauhid. Siapa mereka? Mereka adalah orang-orang yang beriman, para rasul, para nabi, para sahabat, dan orang-orang solihin yang benar-benar mentauhidkan Allah, tidak sekali-kali mensyirikkan Allah, dan melakukan ketaatan-ketaatan kepada Allah. Maka mereka inilah yang di kalangan mereka Allah berikan izin untuk memberi syafaat, terutama syafaat kubra yang dianugerahkan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam,
tidak kepada para nabi dan para rasul yang lain. Ini satu kemuliaan bagi kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana kita beruntung kerana nabi kita adalah nabi yang paling mulia di antara para nabi dan para rasul di dunia sehingga di hari akhirat. Di hari akhirat, ketika manusia begitu penat, begitu kepanasan, begitu sesak, dengan suasana yang mengerikan pada suasana hari kiamat, manusia ingin mereka itu dihisab, dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala amalan, kerana terlalu lama berada di padang mahsyar. Maka mereka pun pergi kepada Nabi Adam, sebab mereka mengetahui Adam adalah nenek moyang manusia. Adam alaihi salam, Allah beri kemuliaan kepada dia, pernah tinggal di syurga. Walau bagaimanapun Adam alaihi salam mengatakan, dia memberikan uzuran. Dia kata, saya tidak boleh memberi syafaat kerana saya juga ada melakukan dosa. Kita tahu kisahnya, yang mana dia dihasut oleh syaitan, sehingga dia dikeluarkan oleh Allah dan istrinya daripada syurga dan diturunkan ke dunia ini. Kemudian mereka pergi kepada Nabi Ibrahim alaihi salam, yang Nabi Ibrahim ini juga merupakan di antara ulil azmi yang begitu hebat, sehingga kisahnya dia dilontar ke dalam api yang begitu marak, yang begitu besar nyalaannya, tetapi Allah perintahkan, kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim, katakanlah ya Ibrahim, kepada api itu, sejuklah, sejuklah wahai api. Tidak setakat itu, kalau sejuk saja mungkin kesejukan dia akan mati. Terus dia, kuni bardaw wa salama, dan selamatkanlah aku, sejukkanlah api dan selamatkanlah aku. Maka Allah pun mengkabulkan, menyelamatkan Nabi Ibrahim dari keganasan dan kezaliman Raja Namrud. Tetapi dia pun tidak dapat memberi syafaat, kerana dia pun, dia kata, saya malu kepada Allah kerana saya pun ada melakukan dosa. Kemudian mereka pergi kepada Nabi Musa alaihi salam, yang Nabi Musa ini, seperti mana ayat-ayat yang kita pelajari ini tentang Bani Israel, tentang Musa, dan banyak ayat-ayat yang menceritakan tentang Nabi Musa ini yang begitu hebat, yang Allah muliakan dia dengan beberapa mukjizat. Salah satu mukjizatnya apabila dia dan orang-orang yang beriman dikejar oleh Fir'aun dan bala tenteranya, sehingga mereka sampai ke laut, di tepi laut, di hadapan laut, di belakang Fir'aun ingin membunuh mereka. Kemudian dengan izin Allah, dengan memerintahkan supaya dia tongkatnya itu diletakkan di air, ataupun di air itu, maka terbelah menjadi 7 lorong, kiri kanannya laut, terbelah dengan izin Allah, beberapa lorong lah untuk mereka, terbelah lorong untuk mereka berjalan ataupun melimpasi, menyelamatkan diri mereka. Dan akhirnya Fir'aun mengejar, dan akhirnya Fir'aun setelah berada di tengah lautan, Allah tenggelamkan, Allah kembalikan lorongan itu kepada lautan yang begitu besar, sehingga Fir'aun mati dalam keadaan yang hina. Tetapi Nabi Musa pun tidak dapat, kerana dia menyatakan dia pun ada kekurangan, ada melakukan kesalahan, sehingga mereka datang kepada Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa ini juga merupakan Nabi yang hebat, dia boleh menghidupkan yang mati, maknanya Allah berikan dia mukjizat-mukjizat yang begitu besar. Tetapi Nabi Isa pun meminta keuzuran, maknanya dia tidak dapat
memberikan mereka syafaat supaya mereka dipercepatkan hisab amalan mereka. Kemudian akhirnya mereka pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun sujud kepada Allah dan berdoa kepada Allah agar Allah berikan dia syafaat, untuk Allah memberikan izin dia untuk memberikan syafaat kepada seluruh umat. Maka Allah pun kabulkan doa Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga manusia itu akhirnya diperhitungkan amalan mereka. Kemudian di dalam ayat ini, wala yu'khazu minha adlu, dan di hari akhirat ini tidak lagi diterima tebusan. Artinya ganti rugi, ganti. Kalau ada orang yang di dunia ini hartanya begitu banyak, dia kata nantilah dosa-dosaku aku akan tebus dengan hartaku yang banyak ini di hari akhirat kelak. Tidak lagi dibenarkan. Artinya mereka tidak dapat menebus walaupun dengan harta yang begitu banyak sekali, seperti mana yang difirmankan oleh Allah surah Az-Zumar ayat 47, walau anna lilladzina zalamu ma fil ardi jami'a wa mislahu ma'ahu laftadau bihi min su'il azab. Ayat ini artinya, dan sekiranya lah orang-orang yang zalim itu, artinya di dunia ini yang melakukan kezaliman yang paling besar adalah mensyirikkan Allah, menzalimi juga dengan melakukan kerosakan di muka bumi ini. Mereka adalah orang-orang yang zalim. Sekiranya mereka orang-orang yang zalim mengumpulkan semua apa yang di bumi dan ditambah dengan seumpamanya untuk mereka tebus daripada mereka mendapat azab yang dahsyat daripada Allah, tidak dapat menebus. Walaupun betapa banyak pun harta yang dia ingin ganti supaya dilepaskan dia daripada azab Allah, tidak, Allah tidak menerima. Itulah keadaan hari akhirat. Dan perkara seperti ini menjadi iktibar ataupun menjadi keinsafan kepada kita, agar kita ini senantiasa ingat hari akhirat. Jangan kita dunia, akhirat jarang ataupun kadang-kadang sudah kita lupa. Padahal akhirat itulah yang menjadi tempat yang kekal. Dunia ini sementara, sebab semua kita mati. Siapa yang boleh mengatakan aku kekal di dunia ini? Tidak ada. Semuanya akan dikebumikan. Hari-hari ada orang meninggal, tidak kira tua muda, kanak-kanak, bayi. Apabila tiba ajalnya, secara tiba-tiba ada meninggal. Secara tiba-tiba kita tidak tahu ajal kita. Apabila manusia itu mati, maka bermulalah akhirat kecilnya. Akhirat kecilnya maknanya mati itu. Dia akan berada di alam barzakh. Dia akan menerima fitnah kubur, yaitu sama ada nikmat kubur ataupun azab kubur. Sehinggalah dibangkitkan di hari akhirat, sehinggalah mereka berada di padang mahsyar. Dan inilah perkara-perkara ini yang senantiasa diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Begini juga perkara yang sering diingatkan, diperkatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutama di awal dakwahnya, agar manusia ini pemikirannya betul, arah tujunya betul, arah tuju hidupnya betul. Dia ada matlamat, ataupun kita sekarang istilahkan wawasan dia. Wawasan orang Islam ini akhirat. Wawasan dia.
Maknanya dia ada perancangan, ada usaha untuk apa kata orang, pada wawasan tu, wawasan yang kekal, yang abadi, yaitu akhirat. Oleh kerana itu, seorang muslim yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat, mereka senantiasa sedar akan diri mereka. Walaupun mereka diberikan kemewahan misalnya, kesenangan, tetapi mereka tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka menggunakan harta-harta yang Allah anugerahkan itu pada jalan yang diredai. Apabila mereka dalam keadaan yang susah, mereka juga sedar, mereka banyak bersabar dan meredai apa yang Allah berikan kepada mereka dengan mengharap balasan dan beriman kepada qada Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah seorang muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala yuqbalu min hazalik walahum yunsarun. Dan mereka juga tidak dibantu. Tidak ada orang yang membantu manusia ketika di hari akhirat, seperti mana yang kita nyatakan tadi, nafsi-nafsi. Tapi tidak bolehlah nafsi-nafsi di dunia. Tidak boleh. Kita ni nafsi-nafsi di dunia tidak boleh. Kita hidup bukan seorang, tapi kita ada keluarga, kita ada jiran, kita ada masyarakat, terutama orang-orang Islam dan juga manusia yang lain. Mesti kita bergaul dengan mereka. Dan Islam senantiasa mensyariatkan kepada kita sebagai hamba-hambanya untuk berlaku baik hubungan, terutama hubungan kepada Allah, kemudian hubungan kita sesama manusia. Dan Islam telah menggariskan tata cara bagaimana kita bergaul, mengikut garis-garis panduan yang telah ditetapkan oleh Islam. Taib. Yaitu di hari akhirat dia tidak dibantu. Maknanya ayat anhumul makruh. Tidak ada mereka yang membantu dia daripada menjauhi, menghindarkan daripada perkara-perkara yang buruk. Kalau dia di dunia ini melakukan amalan yang buruk, maka dia menanggunglah, menanggung akibatnya. Orang lain tidak dapat menghalang keburukan itu, ataupun perkara yang dia tidak suka di hari akhirat. Fanafal intifa minal khalqi biwajhim minal wujuh. Dan maka tidak bermanfaatlah, tidak dapat memberi manfaat, yaitu orang lain, dari segala sudut. Tidak berupaya. Semua orang, jangankan membantu orang lain, dirinya sendiri pun dia memikirkan bagaimanalah kesudahannya. Jadi semua manusia itu sibuk dengan diri mereka masing-masing. La tajzi nafsun, seperti mana yang dinyatakan la tajzi nafsun an nafsin syai'a, yaitu tidak ada seseorang pun yang dapat memberikan dia kebaikan. Hadza fi tahsilil manafi', yaitu untuk mendapatkan, memperolehi kebaikan-kebaikan manfaat. Wala hum yunsarun, hadza fi dafil mudar. Fa hadza nafyu lil amril mustaqbal min bihin nafi'. Dan tidaklah mereka itu dibantu, yaitu untuk menolak, menghindarkan daripada perkara-perkara yang mudarat, perkara-perkara yang memudaratkan mereka. Jadi ini merupakan peringatan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia ini. Begitulah keadaannya di hari akhirat kelak.
yang mana kita wajib beriman, kita wajib membenarkan, kita wajib meyakini tanpa ragu-ragu berita-berita yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui wahyunya ini. Apa yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini dan ayat-ayat yang lain adalah benar. Nabi menyatakan, fa inna asdaqal hadis kitabullah. Sesungguhnya perkataan yang paling benar adalah kitabullah, Al-Quran. Jadi jangan sekali-kali kita ragu-ragu, kita kena yakin 100%, kita kena beriman. Wajib kita beriman dengan berita-berita yang Allah sampaikan kepada kita, termasuklah ayat-ayat ini yang menggambarkan bagaimana hari akhirat itu begitu dahsyat, begitu menakutkan, begitu mengerikan sekali. Wala yuqbalu minha syafa'atu wala yu'khazu minha adlu. Seperti mana yang juga kita nyatakan tadi, tidak diterima syafaat kecuali yang Allah telah izinkanlah kepadanya untuk dia memberi syafaat. Dan orang itu adalah orang yang mentauhidkan Allah. Orang yang mensyirikkan Allah, mereka ini tidak dapat syafaat dan tidak dapat syafaat, apalagi memberi syafaat kepada orang lain. Begitu juga orang-orang yang kufur kepada Allah. Di dunia ini dia ingkar, dia menghina Islam, dia merendah-rendahkan Al-Quran, dia merendah-rendahkan Nabi SAW, menghina, maka di hari akhirat kelak dia tidak diberi syafaat, apalagi memberikan syafaat. Itu syaratnya. Sebab orang yang diberikan syafaat ini adalah orang yang diredai oleh Allah. Apa yang Allah redai? Yang pertama sekali, orang itu di dunia ini mentauhidkan Allah, tidak mensyirikkannya. Jadi itulah kelebihan dan kemuliaan orang-orang yang mengikhlaskan ibadah-ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala bentuk kesyirikan. Kesyirikan yang kalau kita lihat hari ini masih ada amalan-amalan syirik ini, seperti dia menganggap batu itu dapat memberi mudarat dan manfaat, sampai dijual ribuan ringgit. Percaya kepada batu, bukan lagi kepada Allah. Jadi pelbagai bentuk kepercayaan, keyakinan yang rosak. Apabila kepercayaan dan keyakinan ini rosak, maka turut serta rosak amalannya. Makanya Nabi bekerja keras, berusaha, bermati-matian mengajak manusia ini untuk yang pertama menunjukkan ibadah itu hanya kepada Allah, dan yang kedua meninggalkan, menjauhkan jauh-jauh daripada pemikiran, kepercayaan dan amalan-amalan yang merosakkan akidah mereka. Akidah, yakni akidah tauhid. Akidah yang benar adalah bersumberkan kepada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Ada lawannya. Akidah yang batil adalah bersumberkan bukan daripada Al-Quran, bukan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi selain daripada itu. Misalnya berasaskan kepada mimpi-mimpi, berasaskan kepada pikiran-pikiran manusia itu, berasaskan kepada tradisi yang diwarisi turun-temurun, yang sebenarnya ia bercanggah sekali dengan akidah Islam, yang banyak sebenarnya dipengaruhi oleh agama-agama yang bukan Islam, pengaruh-pengaruh yang asalnya bukan daripada ajaran Islam, tapi ia sudah
seperti dikatakan sebagai ajaran Islam. Nah, inilah yang perlu kita berhati-hati dan perlu kita berwaspada dan perlu kita membezakan mana yang ajaran Islam ataupun akidah yang betul dan mana yang akidah yang salah. Dengan apa? Dengan kita senantiasa mempelajari wahyu Allah. Apabila kita senantiasa mempelajari wahyu Allah, ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih, insyaallah taala kita akan diselamatkan oleh Allah dari akidah-akidah yang batil dan amalan-amalan yang menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadza nafyu lin-nafi alladhi yatlubu mimman yamlikuhu bi'iwadin kal-'adli aw bighairihi kasyafa'ati. Jadi maknanya dalam ayat ini maksudnya ialah pada hari akhirat kelak tidak diberikan, dinafikan, maknanya tidak diberikan. Orang tidak diberikan. Misalnya orang itu ingin menebus dosanya di hari akhirat dengan menggantikannya dengan harta. Dia nak menebus dosanya itu dengan apa yang dia ada, yaitu hartanya waktu di dunia ini. Maka itu dinafikan, tidak dibenarkan, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ataupun syafaat. Tidak ada orang yang dapat memberikan syafaat kecuali setelah Allah izinkan. Dan dia tidak akan izinkan kecuali orang itu melakukan amalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apakah amalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala? Asasnya ialah tauhid. Kalau dia melakukan amalan-amalan kebaikan pun, kalau tidak berasaskan kepada la ilaha illallah, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, maka amalannya tidak dinilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fa hadza yujibu lil 'abdi an yanqati'a qalbuhu min at-ta'alluqi bil makhluqin li'ilmihi annahum la yamliku lahu mithqala dzarratin minan naf'. Wa kita terjemahkan dahulu. Dan perkara ini memastikan apabila kita mengetahui bahawa di hari akhirat kelak tidak ada sesiapa yang dapat membantu kita, dan kita pun tidak boleh menebus dengan harta kita akan dosa dan azab yang Allah kenakan kepada kita, dan kita pun tidak dapat syafaat. Tidak ada orang yang dapat memberikan syafaat kecuali orang yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita mengetahui perkara-perkara seperti itu, fahaza, dan ini mewajibkan seseorang hamba itu untuk memutuskan hatinya dari bergantung kepada makhluk. Kerana dia mengetahui bahwasanya mereka itu tidak memiliki walaupun sebesar zarah manfaat. Yang memberi manfaat mudarat adalah Allah. Jadi kita minta hanya kepada Allah. Nabi pun, malaikat pun tidak ada kuasa untuk memberi manfaat dan mudarat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan hendaklah dia menggantungkan dirinya kepada Allah alladzi yajlibul manafi' wa yadfa'u mudar, yang mana Allah lah yakni satu-satunya yang memberikan kebaikan-kebaikan ataupun manfaat-manfaat dan menolak kemudaratan. Lalu bagaimana? Faya'buduhu wahdahu la syarika lahu wa yasta'inu ala ibadati, maka dengan itu maka dia hendaklah beribadat kepada Allah yang satu. Beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala yang satu, la syarikalah, tidak sekutu baginya, mananya tidak dia mensyirikkan Allah
dengan sesuatu pun. Dia tidak boleh berdoa kecuali ditujukan doa itu kepada Allah. Dia tidak boleh menyatakan, ya Rasulullah, berikanlah aku rezeki, sembuhkanlah penyakitku. Walaupun itu Rasulullah, itu adalah syirik. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Dan bahawasanya tempat-tempat sujud adalah ditujukan kepada Allah, maka janganlah kamu berdoa kepada seseorang pun di samping kamu berdoa kepada Allah. Tidak boleh kita berdoa kepada selain Allah. Tidak boleh berdoa kepada Nabi, kepada malaikat-malaikatnya, apalagi orang-orang yang lebih rendah kedudukannya daripada Nabi dan para malaikat. Ada orang yang kadang-kadang di dalam perubatan yang diistilahkan sebagai mentera, jampi. Jampi, dia mulutnya kumat kamit. Dah tahu apa yang dibaca. Kadang-kadang ditanya, ini rahasia. Tetapi biasanya mereka itu memuja ataupun mengajukan hajat mereka bukan kepada Allah, tapi kepada jin, ataupun kepada orang-orang yang gaib. Jadi banyak manusia yang tertipu. Sebab apa tertipu? Sebab benda tu jadi. Orang duitnya hilang, boleh jumpa balik. Orang yang sembuh, orang yang sakit boleh sembuh. Kan? Tetapi Allah, semua Allah bagi. Tetapi cara untuk menyelesaikan masalah itu tidak betul. Bahkan orang-orang yang kufur, Allah beri mereka kehebatan. Allah beri mereka perkara-perkara yang luar biasa. Misalnya ilmu-ilmu sihir, mereka boleh terbang dan sebagainya. Tetapi adakah amalan mereka itu Allah ridai? Tidak. Allah bagi. Tapi bukan Allah muliakan. Allah bagi itu sebagai azab, supaya mereka terus sesat. Karena apa? Sebab mereka kufur kepada Allah. Mereka meminta bukan kepada Allah, kepada makhluk. Tetapi ini yang menjadi masalah besar. Ramai orang yang tertipu. Dia mau cepat, sehingga dia pergi ke tempat ataupun orang-orang tersebut untuk menyelesaikan masalahnya, tetapi dia tidak mengetahui ataupun dia tidak meneliti terlebih dahulu cara bagaimana menyelesaikan masalah itu. Kadang-kadang ada satu orang itu, ini cerita benar, saya sendiri, saya nengkosikan. Saya pernah bertanya kepada ada satu orang lah, dia ini terkenal sampai pergi Brunei, pergi mana-mana lah. Apa dia punya kehebatan? Kehebatan dia ni, orang kehilangan uang, pergi kepada dia, kemudian dia melakukan amalan, kemudian biasanya jumpa balik tu duit. Siapa nak mau kalau duit 50.000 hilang, kan? Lepas tu jumpa balik, kan? Percayalah. Kemudian saya tanya, apa amalan kita? Ini yang banyak orang kadang-kadang kurang memahami. Dia kata, saya berzikir. Saya kata, apa yang kamu zikir? Dia kata, la ilaha illallah. Hebat. La ilaha illallah afdalu zikr. Zikir yang paling afdal. Bahkan dinyatakan di dalam hadis, man kana fi akhir hayatihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Siapa yang di
akhir hayatnya mengucapkan la ilaha illallah, dia masuk syurga. Dia kata la ilaha illallah berapa kali? Ribuan kali, banyak kali. Kemudian setelah itu apa yang kamu lakukan? Dia kata, saya solat hajat. Okeylah, salat hajat masih boleh kita terima, 2 rakaat. Kemudian setelah itu apa yang kamu katakan? Setelah itu dia kata rahasia. Rahasia. Mana ada ilmu rahasia? Dia kata rahasia. Setelah dia solat hajat, dia kata, apa lagi amalan? Dia kata biasalah doa kan. Lepas tu apa lagi? Dia kata rahasia. Jadi yang menjadi masalahnya apabila orang mendengar seperti itu, memang betul lah dan memang berhasil. Tetapi kalau kita lihat, amati betul-betul, kalau sudah dia mengatakan seperti itu, rahasia maknanya apa yang dirahasiakannya? Kan? Agama ini tidak ada rahasia. Agama ini jelas-jelas, sempurna, tidak ada yang tersembunyi. Nabi tidak ada menyembunyikan. Jadi seolah-olah ada ilmu yang rahasia, sedangkan Nabi tidak merahasiakan ilmu. Tidak, Nabi SAW seperti mana yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sendiri, telah menyampaikan risalah Islam ini secara lengkap, sempurna, tidak ada yang tertinggal. Jadi ini masalah besar kepada mereka yang kurang memahami, sehingga mereka tidak dapat membezakan lagi. Dalam Al-Quran menyatakan, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq antum ta'lamun. Jangan kamu mencampurkan yang hak dengan yang batil. Kadang-kadang dilihat yang hak itu dilihat, tetapi dengan satu perkataan yang hak itu akan menjadi batil. Misalnya, akhirnya misalnya dia menyeru kepada jin, misalnya meminta kepada jin, ataupun kepada orang-orang yang dikatakan rijalul ghaib, seperti mana di dalam kitab-kitab, maka ini sudah membatalkan seluruh amalannya. Persoalannya, mengapa Allah beri? Mengapa Allah berikan? Jangankan dia, syaitan pun Allah perkenankan. Permohonan syaitan itu, syaitan itu sudah dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sudah confirm masuk neraka syaitan. Tapi Allah berikan dia kekuatan. Adakah Allah berikan kekuatan kepada dia, kemampuan untuk menyesatkan manusia ini, kehebatan? Allah redha pekerjaannya? Tidak. Allah laknat. Jadi yang masalah sekarang, orang melihat kepada natijahnya, hasilnya, bukan caranya. Banyak orang yang terpengaruh, yang tertipu, sehingga menggadaikan akidah, sehingga mereka itu kalau sudah tidak ada benda tu, mereka jadi susah hati. Mereka jadi susah hati, terbiasa dengan benda tu. Apabila tidak ada benda tu, macam mereka takut. Inilah, apabila sudah ke tahap ini, maka inilah yang merosakkan akidah seseorang itu. Ada satu lagi, ada di satu kampung, ustaz dia kata, saya di rumah saya ini ada tangkal, saya letak di dinding. Tangkal itu tak tahulah apa di dalamnya. Katanya untuk pelindung rumah tu, melindung rumah tu daripada gangguan-gangguan lah. Anak kata, anak sebutkanlah perkara-perkara yang diperintahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang inna tamimah syirik. Di antaranya Nabi menyatakan tamimah, tangkal itu boleh membawa kepada kesyirikan. Kemudian dia kata apa?
saya tidak berani. Saya kata, coba turunkanlah tangkal itu. Dia kata dia tidak berani. Dia tidak berani menurunkan itu azimat. Sebab apa tuh? Sebab dia sudah biasa dengan benda tuh. Sehingga dia takut, dia tuh pengharapan dia tuh sudah berbelah bagi. Memanglah masih kepada Allah, tapi sudah tidak lagi murni. Sebab sudah bercampur dengan kepercayaan dan anggapan melalui amalan-amalan yang ditentang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam disakiti hatta ingin dibunuh kerana mengajak manusia itu kepada akidah yang satu, membuang akidah-akidah yang batil. Maka Nabi diperangi oleh kaumnya sendiri. Jadi jam berapa azan? Sudah. Baik. Nampaknya kita keluar tajuk sedikit. Ada apa? Kembali kita kepada apa yang dinyatakan di sini. Faya'budu wahdahu la syarikalah wa yasta'inu ala ibadi. Maka dengan itu, apabila manusia ini mengetahui yang memudaratkan, yang memberi manfaat hanya Allah, maka dituntut dia untuk beribadah hanya kepada Allah, tidak kepada selain Allah. Dan dia dituntut untuk memohon pertolongan kepada Allah di dalam melakukan ibadatnya itu. Seperti mana kita baca, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini dalam ibadah. Dalam ibadah Allah perintahkan kita untuk memohon pertolongan kepadanya. Oleh kerana itu manusia itu sangat dan senantiasa memerlukan pertolongan kepada Allah. Jangan kita merasa kita sudah selesa. Oh, tidak ada lagi syaitan, tidak boleh lagi ganggu saya, dan sebagainya. Nabi SAW makin diberi nikmat, makin dia takut kepada Allah, makin dia memohon perlindungan dan pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu Allah menambah pertolongannya, Allah menambah kemuliaannya. Jadi manusia itu seperti mana yang dinyatakan oleh Allah, ya ayuhan nas antumul fuqara'u ilallah. Wahai manusia, kamu ini fuqara. Bukan manusia itu miskin. Ada manusia yang banyak harta, tapi fakir di sini manusia itu senantiasa memerlukan petunjuk-petunjuk Allah. Hatta di dalam melakukan ibadah. Sebab syaitan pun mengambil peluang, mencari peluang untuk menyesatkan manusia. Banyak orang yang solat, tapi adakah dia khusyuk dalam solatnya? Sebab syaitan mengganggu dia dalam solat. Makanya kita diperintahkan membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami beribadah, dan hanya kepadamu ya Allah kami memohon pertolongan. Maka dengan kita senantiasa menunjukkan ibadah kita hanya kepada Allah, tidak mensyirikkannya, dan juga kita senantiasa memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka inilah perkara yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dituntut, dan inilah menjadikan hamba-hambanya mulia di sisinya, karena senantiasa menjaga akidahnya, senantiasa menunjukkan ibadahnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini yang dapat kita sampaikan untuk kuliah kita pada malam ini. Mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang kita pelajari ini memberi ilmu yang bermanfaat kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, dan senantiasa meletakkan kita di atas jalannya yang lurus, yaitu as-siratal mustaqim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن
نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون